Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Кыӵе иворъёсын кутскиськом выль ужан арняез вакчияк. Элькун тӧролэсь курон-косонъёссэ быдэстон, интывыллэсь азинскон ӧръёссэ пусъён. Александр Бречалов Сьӧлта ёросын ужаз. Удмуртиысь журналистъёс одӥг нуналлы пожарнойёс луылӥзы. Котькудӥз тылпу кысӥсьлэсь ужзэ ас вылаз эскерыны быгатӥз. Пӧртэм выжы калыкъёс шахматэн шудӥзы. Турнир йӧскалык политикая азьвыл министрез Владимир Завалинэз буре вайыса ортчиз. Арня пумын Александр Бречалов Сьӧлта ёросын ужаз. Ортчем арлы йылпумъянъёс лэсьтон, элькун тӧролэсь курон-косонъёссэ быдэстон, интывыллэсь азинскон ӧръёссэ пусъён — та валтӥсь ужпумъёс вал. Нырысь валысь улосвыл кивалтӥсь Сюромошур гуртысь Кудяшевъёс доры пыраз. Со семья трос нылпиё шуыса лыдъяське. Сколько у вас тут детей? Да. И все пока, вижу, только девочек. Нет, вот, вот. А, вот он, всё. Он сверху наблюдает. Ольга но Михаил Кудяшевъёс будэтӥзы но будэто 18 нылпиосты. Кыкез соос пӧлысь асьсэлэн, нош мукетъёсыз вордыны басьтэмын. Нырысетӥ нылпиоссэс соос 90-тӥ аръёслэн кутсконазы басьтӥллям. Собере кылдӥзы мукетъёсыз. Элькун тӧро Кудяшевъёслы тау карон кылъёссэ вераз. Собере Александр Бречалов Сьӧлта ёросысь райполэн уженыз тодматскиз. Со 69 вузкаронъёсты огазея. Татын али 50 пала асьсэ продукцизэс потто. Вераны кулэ, кылем арын Сьӧлтаысь кооперативъёс йӧл удыссэс паськытатыны 9 миллион манет грант утӥзы. Али йӧллэсь ог 80 тонна продукци дасяло. Калыкен пумиськонын ӝожтӥськонъёс вал ёрос эмъяськонни пумысен. Вужмем юрт кемалась выльдонэз кулэ каре. Элькун тӧролэн ужан радлыказ больницае пыраны чакламтэ ке но вал, со вуылӥз отчы. Это то, с чем завтра мы уже жить как бы не можем. Всё. Нельзя говорить про развитие, если люди лечатся в таких условиях. И, что не менее важно, врачи, медперсонал, вот только что мне женщина сказала, в операционной 28 градусов. Как там оперировать? Они жизни спасают. Поэтому задача, деньги на это есть. Сьӧлтаын тазалыклэн арез та эмъяськонни бордысен ик кутскоз, шуиз тӧро. Нош огъя ёросын 17 объектъёс выльдэмез кулэ каро 65 миллион манет тыр. Со сярысь ивортӥз лэсьтӥськонъя, ЖКХ-я но дыкужымъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Дмитрий Сурнин. Светлана Добрякова, Альбина Вылегжанина, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тазалыкез утёнъя элькун министерстволэн ивортэмезъя, 22 нылпи поликлиника но езэтъёс выльдӥськон ужъёсты возьмало. Соосты «Здравоохранение» йӧскалык проект но шыръясь технологиос улсын ортчытыны чакламын. Вань воштӥськонъёс туала куронъёслы тупалозы. Нылпи поликлиникаосты но ёзэтъёсты выльдон миым ик кутскиз ини. Та дырлы куд-огаз усьтэм регистратураос, анайёслы но покчиослы чаклам комнатаос кылдӥзы. Мынэ выль оборудование басьтон но. Со УЗИ аппаратъёс, электрокардиографъёс, дефибрилляторъёс, ЛФК-лы тренажёръёс но мукет. Тодады вайто, тазалыкез утёнлы сӥзем проектэз улонэ пыӵатыны Удмуртиын 2021-тӥ арозь 11 миллиард манет кутыны чакламын. Удмуртиысь журналистъёс одӥг нуналлы пожарной луылӥзы. Котькудӥз тылпу кысӥсьлэсь ужзэ ас вылаз эскерыны быгатӥз. Марлы паймиз Валентина Русаева, тодом адӟытонысьтымы. Сапоги пожарного. Они сразу заправлены у нас в штаны. Также каска. Инструктажен тодматэмзы бӧрсьы журналистъёс вакчи дыр куспын ог 20 килограмм кыскись формаез вылазы дӥсяны но ӵынэн тырмытэм ӟырдам камерае пырыны кулэ. Азьпалан МЧС-ын ужась, со бӧрсьы тылпу кысӥсьёс, журналистъёс. Дышетонъёсъя, шуге-леке шедем муртлы юрттэт сётоно, тылпуэз кысоно, нош ачиз тылпу кысӥсь пожарысь быдэс потыны кулэ. Чапак та камераос пыр потыса валаны луэ, макем секыт но кышкыт тылпу кысӥсьлэн ужез. Синтэм кочыш пи кадь аслыд потӥськод ке но, азяд пуктэм ужез быдэстыны кулэ. Андрей Бакишев пожарной луыса 16-тӥ арзэ ужа. Котькуд тылпуэ ас мылкыдъёстэ палэнтыса пыроно, шуэ со. Кышкатэк пырано ни. Дышоно, тренировкаосмы тоже ӵем луо. Пожаре тоже поталяськом. А кулэ-а таӵе тӥледлы дышетсконъёс пожарнойёслы? Ну, кулэ, тренировкаос кулэ. Малы? Теплодымокамера ми ветлӥськом куинь толэзьлы огпол, ну. Пӧртэм кышкыт учыръёсын адямилы юрттэт сётон, шуэрес учырез алон но палэнтон уж пожарнойёслэн валтӥсьёсыз пӧлын. Ӵынэн тырмытэм камераосын юрттэт сётонъя дышетсконъёс араз кык пол луыло. Валамон, соослы та уж тодмо ке но, быгатонлыкъёсты волятоно луэ. Со, конечно, милемлы кулэ, малы ке шуоно, милемыз дышетэ со. Милемлы капчигес луэ тылпуэз кысыны, тодӥськом ми, адямиез физически дася, психологически дася, шуом, что со туж тоже кулэ, мар ке шуом. 21 секунд куспын пожарнойлэсь дӥсьсэ дӥсяны 1 минут сётӥське карауллы. Озьы вакчи дыр куспын пожарнойёс шуэрес учыр луэм интые вуыны кулэ. Журналистъёс понна ортчытэм эскерон-дышетонъёс капчи ӧй вал. Валамон, ас кожамы ми сое быдэстыны ӧм быгатысалмы. Тодмо мукетыз: кышкыт учыръёслэсь утиськонэз оскымон удыс нуэ. Валентина Русаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та борды интыяз луоз ватсаса ивортон. МЧС-лэн элькун управлениеныз кивалтӥсь Пётр Фомин шаерамы улӥсьёсты тылпу потон учыръёс сярысь 112 номере жингыртыны уг ӵекты. Умойгес луоз 101 номеръя жингыртыны. Со валэктэ: 112 номер со ышем, юромем адямиос сярысь ивортон сётыны чакламын. Нош 101 номеръя службае вуэм ивортон дыр быдтытэк юрттон борды туж ӝог басьтӥськыны луонлык сётэ. Фоминлэн верамезъя, шонертэм жингыртыса дырез ыштоно, нош 1 секунда куспын 10 метр ӝуаса вуттэ. Озьы ик сотовой телефонысь полицие 102 номерез бичано. Ӝокем юрттэт сётон службаысь 103, газ службаысь 104. Центр обработки. Удмуртиысь лулчеберетъя но туризмъя министерство культурая гинэ кельтэмын. Туризм удыс экономикая министерстволы сётэмын. Тодады вайто, воштӥськонъёс пумысен указ улосвыл тӧро Александр Бречалов кылем арын шуркынмонэ шараяз. Косэт та нуналъёсы быдэсъяськыны кутскиз. Элькунын туризм удысъя кун политикаез кылдытон но быдэстон, эсэпъёсты но эрикрадэз радъян уж Удмуртиысь экономикая министерстволы сётэмын. Удмуртиысь крезьгуръя школаосы быдэн пианиноен. Та толэзь куспын оглом 31 пианино кузьманы чакламын. Пианинолы уксё федерал бюджет пыр висъяське. Инструмент Сарапул, Воткинск, Можга каръёсысь школаосы кошкоз. Нош Ижкарысь крезьгуръя 11 школа та кузьымез басьтозы Ижкарын. 31 пианино, котькуд пианино со 300 сюрслэсь тросгес сылэ, учкиськод ке. Туж ӧжыт проектъёс, кудъёс ке городской проектъёс поддержать каро. Соин ик ми нырысь ик, раз татын сыӵе луонлык вань, нырысь ик тӥни поддержать каром ми школаосты, кудъёс ке городъёсын. Оглом бадӟым кузьымлы 11 миллион манет котыр висъямын. Со сяна, Россия йӧскалык ӵектос Удмуртилы 103 миллион манет уксё висъя. Куать ар ӵоже со улсын элькунысь крезьгуръя школаос, колледжъёс, училищеос пӧртэм крезьгуро инструментъёсын узырмозы. Шарканын улӥсьёс «Двор для птиц» акцие пыриськизы. Со Россия акци луэ. Карын улон-вылонэз умоятон программа улсын тупатъям азбаръёсын улӥсьёс шумпотыса басьтӥськизы тылобурдоослы сюдонниос лэсьтонэ. Советская урамын куинь юртъёслэн азбаразы бурдоос куноясько ини. 31-тӥ юртын улӥсьёс но кормушкаосы сиён тырыны черод радъязы. Татын улӥсьёс огкылэ вуизы: тулыс та азбаръёсы шырчик каръёс лэсьтозы. Уксё но сётэмын ӧвӧл, соос асьсэ мылкыдзыя пыриськизы, ми соосты ӧтьылӥм ми дорамы, мадимы, возьматӥмы, кыӵе сиськон интыос тылобурдоослы лэсьтыны луэ, пулэсь яке пластиклэсь, огшоры коробкаослэсь. Озьы пыриськизы акцие. Элькунамы покчиослы гожъяськисьёслэн клубзы ужзэ мытӥз. Выль ӵектос Удмуртиысь писательёслэн огазеяськонзылэн бурд улаз ужалоз. Клублэн ёзчиосыз толэзьлы быдэ люкаськылозы. Клубе пырисько Удмуртиысь нылпи писательёс, гожъяськисьёс, нылпиослы сӥзем газет-журналъёсын ужасьёс. Нырысетӥ пумиськоназы ёзчиос мынӥсь арлы ужан радлыксэс пусйизы. Со нылпи писательёсын пумиськонъёс, соосын тодматскон ужрадъёс, нылпи гожъяськисьёсын юн герӟет возьыны луонлыкъёс. Озьы ик нылпиос пӧлын покчиослы сӥзем литератураез вӧлмытон. Нылпиос понна гожъясьёс палэнэ кылемын, соослы некытын возьматыны асьсэлэсь ужъёссэс, собере пиналъёс но, пе, берло дыре книга лыдӟонэн уг тунсыкъясько, ваньмыз гаджетъёсын, айфонъёсын пыремын, интернетын пыремын, нош лыдӟиськон палэнэ но палэнэ кыле. Таиз та одӥгез тӥни сыӵе ужпум, пиналъёсты лыдӟиськон борды кыскыны, берыктыны, шуом. Удмуртъёс бигеръёсын, армянъёс ӟучъёсын, поръёс азербайджанъёсын. Пӧртэм выжы калыкъёс шахматэн шудӥзы. Ужрадлэн кичӧлтӥсез — Удмуртиысь армянъёслэн «Урарту» огазеяськонзы. Турнир витетӥзэ ортчытӥське ни элькунысь йӧскалык политикая азьвыл министрез Владимир Завалинэз буре вайыса. Ӵошатскон кутскемын, залын чус, шудӥсьёс мур малпасько, ог-огзылы уг люкето. Игорь Ишматов шахматэн пичи дырысеныз эшъяське. Пенсие потыса но ӵем гинэ шахматэн шудыны эшъёсыныз люкаськылӥськом, пе. Турнир калык куспо бере, Игорь Ишматов азербайджанэн шудэ. Таяз спаррингын выль эшезлы келяз. Бӧрдыны уг луы но, всё-таки каждоезлэн со кыӵе солдатлэн, генераллэн уг поты. Татын но, кызьы али, не звание, а рангед будэ, рангед. Ӟечгес шудыны дышетскыны, спортэн эшъяськыны, пӧртэм выжыысь калыкъёсты огазеяны — ужрадлэн валтӥсь ужпумъёсыз. Удмуртиысь йӧскалык огазеяськонъёс куспын радъяськись шудон витетӥзэ ортче. Шахматэн шудон котыраз будӥсь но кыдам, пинал но арлыдо калыкез огазея. Камсьӧр удмуртъёс туэ нырысьсэ пырисько. Ростиславлы 8 арес. Шахматын со эксэй ӧвӧл ке но, малпанъёсыз бадӟымесь. В принципе, хорошо у меня получается играть, но у меня пока разрядов нет никаких пока. Хочу стать великим шахматистом, хорошо научиться играть в шахматы. Тросгес но тросгес калык вуэ. И мыным, мон туж шумпотӥсько, туннэ туж трос пиналъёс, туж трос пичильтыкъёс, соос тӥни со кӧжы кадь татын бызьыло ваньзы. Тӥни та пичильтыкъёс, кудзэс али татчы лыктӥзы, собере вань пӧртэм сыӵе площадкаос, соос валалозы, ми туж трос калыкъёс шуыса тӥни та музъем вылын улӥськом, и ми ваньмы ӵош. И со самой кулэлыкез, мон шуыса. Ижкарысь Эшъяськон юртын шахматъя турнир йӧскалык политикая азьвыл министрез Владимир Завалинэз буре вайыса радъямын. Солэн тыршеменыз элькунын калык кусыпъёс юнгес герӟаськизы, сое данъяло, буре вайо. Владимир Николаевичлэн памятьсызлы, потому что одӥг организациын, одӥг ужасьёсызын ноку но со кошкемын ӧй вал, сюлмысьтызы, йырвизьысьтызы, со котьку но милям син азьын. Туж солэн, адямилэн гинэ туж сётӥз со кужым, вунэтэм со уж лэсьтыса кельтӥз удмурт калык понна но, мукет калыкъёс понна но. Туэ шахматъя турнире 100-лэсь трос шудӥсьёс пыриськизы. Бадӟымъёс куспын нырысетӥ интые потӥзы белорусъёс, кыкетӥ — бигеръёс, нош куинетӥ луиз ӟуч лулчеберетъя огазеяськон. Нош покчиос пӧлын вормиз «Созвездие» огазеяськон. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Спортъя кык бадӟым ужрадъёс возьмало Удмуртиын улӥсьёсты матысь дыре. Нырысетӥез со «Лёд надежды нашей» нимо конькиен бызьылонъёс но «Лыжня России» нимо куасэн бызьылонъёс. Та сярысь туннэ ивортӥзы элькунысь физкультурая но спортъя министерствоын. Коньки вылын ӵошатсконъёс кыкетӥ тулыспалэ ортчозы. Отчы возьмало пӧртэм арлыдо улосчиосмес. Ӵошатсконъёсы кызьы ас конькиосын, озьы ик прокат амалэн басьтыса пыриськыны луоз. Нош «Лыжня России» куасэн бызьылонъёс ортчозы Галина Кулакова нимо спорт огъетын укмысэтӥ тулыспалэ. Элькунысь спортъя министрлэн Наталья Гольцовалэн верамезъя, ӵошатсконъёсы 6000-лэсь ятыр улосчиосмес возьмало. Кыказ ик ӵошатсконъёсы пыриськон понна сьӧре кутоно паспорт, вордскем сярысь свидетельство, эмстрахование полис но эмчилэсь справка. Нош 29-тӥ толшоре Кулакова нимо огъетын огъя Россия ӵошатсконъёслэн быръён этапсы ортчоз. Стартэ 17–18 аресъемъёс потозы. Соос 10 но 15 иськемез эрико амалэн, 5–10 иськемез классика амалэн ортчозы. Озьы ик спринтъёс но эстафетаос чакламын. Вормисьёс Александр Бречаловлэсь нимысьтыз кузьымзэ, нош со костюмъёс басьтозы. Туннэлы милям ваньмыз. Иворъёсынымы озьы ик тодматскыны быгатӥськоды Телекарта спутникысь, интернетысь Яндекс, СПб, Пирс но Винтера платформаосысь. Ӟеч луэ.